nó gấp đôi à. Cái rồi mình ăn thì ngon quá. Ừ. Hi, 今日私たちどこに行きますか？梨狩り。梨狩り。はい。梨狩りへ行きましょう。おいくらですか？え？おいくらですか？いくら？うん。500円一人で。500円です。はい。食べ放題。食べ放題ですね。りんちゃん何個ぐらい食べれると思う？3個ぐらいかな。こんにちは。そうですね。はい、ありがとうございます。はい、なんかですね、はい、園内ちょっとこう甘い汁を吸いに蜂がおりますよね。はい。見えますか？蜂。はいはいはい。あれが飛んでくるんですよ。逃げ回ってらっしゃるんですけど、大丈夫ですかね。一応蜂の目的は汁なんですよ、甘い汁。はい。川に人間には眼中ない、人間は眼中ないんですけど、うん、こっちが攻撃すればもちろん攻撃されますが、その時は逃げ回っていただいてよろしいですか？わかりました。わかりました。大丈夫です。気をつけます。ありがとうございます。すいませんね。はい。はい、そうですね。一人様500円の入園料になりまして、はい、食べ放題しております。よろしいでしょうか？はい。はい、ありがとうございます。はい。はい、分でよろしいですか？はい、ありがとうございます。食べ放題、だいたい何個ぐらい食べれるんですか？まあ人それぞれなんですけども、はい、お好きな方は、はい、まあ、これが1キロサイズですけど、はい、だいたい5、6個とか5、6個召し上がった方いらっしゃるので、わお。あとはなんか一番最後に香水梨っていう、ホースじゃないや、三鷹梨っていう大きな大ぶりの梨があるんですけども、はい、あれを4つぐらい、4つぐらい、はい、まあ、召し上がって、あとでトイレかき込んでらっしゃいましたけど、大変です。はい、はい、まあ、でもお好きなだけ食べれますので、はい、はいはい、ありがとうございます。はい、これ可愛いでですね、はい、はい、ちょっとナイフがあるので手気をつけてください。はい、はい、あと、もしお持ち帰りされますか？はい、そしたらこれが1キロなので、これが4キロ入るカゴになります。はい、わかりました。お目安で使ってください。はい、ありがとうございます。ですね、はい、はい、剥いた皮に蜂がこう、磨けてきますね。はい、はそれ用に、もう一個、引き取っていただきます。ありがとうございます。これだけ置いて逃げていただいて。はい、はい。ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあこちらから左手にどうぞ。はい、すごい。じゃあですね、香水梨をちぎっていただくのに、このように袋をかけていないものが香水です。はい、で変わって、こう黄色とか白い袋をかけた梨の木は全然違う品種なので、さっきでお願いします。はい、わかりました。でこの香水梨はこの木からですね、この列ずっと下までと、はい、下の左側丘の上もですね、ほとんどがこの香水梨ですので、その中でちぎってください。はい、はい、このテーブルが置いてある列の、まあ、右側などはもうほとんど違う品種ばかりなので、こちらはもう行かないでください。この列と、あと下の方の左側丘の上が、はい、この香水になります。はいはいはいはい、まあ、一応ここまでっていうサインはありますんで、まあ、見ながら、歩かれながら、はい、はい、気をつけてちぎってみてください。はい、でちぎり方がですね、お尻をこう持ち上げて、ちょっと上にひねり上げると、ここが簡単にポキッと折れるんですけども、こうなってる軸を反対側にひねり上げる感じで折ると、ここが簡単に折れますので、はい、はい、で引っ張ると枝が揺れて他のも落ちますので、はい、はい、だけ頭に当たるだけでも落ちますから、ご注意ください。分かりました。はい、はい、でほとんどもう時期的にこの香水が後半ですので、売れてます。なので逆にこう太陽がさんさんと当たるような、真っ赤なオレンジがかったような梨は甘いんですけれども、はい、ちょっと実が弱くなっているかと思います。はいはい、なので、まあ、
初期間が欲しければ、うん、このぐらいの青さが、はい、あった方が あとはこういう色ですね。あ、ちょっと傷ありますけど、はい、こんな感じのものまた選んでいただくと、はい、はい、ありがとうございます。届かないところはビールケースとか脚立があるのでそれ使ってください。椅子を使わないようにお願いします。わかりました、はい、こっちの、まあ、包まれているものを取らないでっていうことですね。わかりました、はい、いろんな種類があるんですよね。でもこっちでコースが終わった後のまたいろんな品種がまた仕上げするので。そうなんですか。コロコロコロコロ変わっていきます。わお、だいたいいつまでですか。10月中旬ぐらいまで、でその間に品種がコロコロコロコロ変わっていきますね、はいはい、なので、まあ、賞味2週間単位ぐらいで変わっていきます。あ、わかりました、はい、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。お早速うーん、はい、đây luôn hả? Hả? Hái đây luôn hả? Đi dạo, đi dạo thử. Thêm quả này rồi mình đi dạo lại đó mình ngồi lại. Được rồi, quả này chị nói quả này ngon. Ừ, nó hơi trầy trụa một xíu rồi. Nhưng mà nó ngon đó, đi thôi, ra ngoài đây rồi. Cẩn thận ong nha. Ong nó chích mình một cái. Rộng quá. Không được dùng ghế đứng đâu hả? Ừ. Rồi đó mình bọc rồi là bọc không được, không được ăn. Ừ. Nhưng mà nhiều cái chỗ nguyên cái, nói chung là cái hàng này là mình ăn được này. Ừ. Quá trời luôn. Ăn nổi không trời? Mùa đi ăn luôn đi, tắm tuổi à? Ừ. Đói rồi. Đói rồi à? Wow, đây là hô si. Naruto. Có nhiều loại nhỉ? Ừ. Có tên khác nhau. Ừ. Bạn thích cái gì đây? Mà đã thả bê ra đây mắt xe. Ồ, kỹ quá ha. Rộng ghê em ơi. Lần đầu tiên đi ăn lê. Xin chào các bạn, mình là lại là mình đây, mình là Vưu đó. Ừ. Bây giờ mình và bạn và 8 tuổi sẽ đi hái lê, hái được 3 quả rồi. Bây giờ mình sẽ gọt lê ăn nha các bạn. Thì hai đứa sáng giờ không ăn gì nên đói lắm rồi. Dự là hôm nay chúng ta sẽ hai bọn mình sẽ ăn được 10 quả. Sáng tôi nghĩ vậy. Ăn đi rồi tối khỏi ăn nha. Bạn có muốn mình nói gì ta? 8 tuổi quay cho em đi, để em hái thêm 2 quả nữa ha. Ok, 5 quả. Mình sẽ ăn được. Hồi nãy á, chị có giải thích là những cái quả nào mà nó chuyển màu này nó sẽ rất là mềm, ăn không có ngon. Đúng không 8 tuổi? Theo em hiểu là vậy đó. Nó ngọt nhưng mà nó không có cứng giống như là cái loại mềm á. Ừ. Nói chung là mình sẽ lựa những trái nào mà xanh xanh hái thì nó sẽ ăn nó sẽ ngọt hơn, nó sẽ giòn hơn chẳng hạn. Thôi mình hái quả này thử đi ha. Quả này hơi xanh. Quả này đi. Thôi, thêm một quả nữa. 8 tuổi quả này được không? Ok. Ok baby. Quá là bự luôn á. Ok. Thường bạn cái bằng mình rồi. Ở ngoài siêu thị nó bán như thế nào nhỉ? Ừ, một quả thì tầm khoảng gần 200 yên một quả nhé. Một túi như vậy có khi là 600 yên, 500 mấy, 600 yên mà chỉ được 2 quả hoặc là 3 quả. Bây giờ thì mình sẽ ăn ngập mồm với 500 yên. Để coi thử sức ăn là bao nhiêu ha. Bây giờ cái rổ này để hái lê. Để mang về. Để hái mang về hả? Ừ, chị kêu là cái này để hái mang về. Ừ, rổ khoảng này 4kg. 4kg. Ừ. Còn cái này thì mình sẽ gọt lê nè. Đây mình sẽ gọt lê theo hình vòng tròn. Rồi em thử cắt theo của người Nhật cắt lê, cắt lê nè. Người Nhật cắt lê, người Nhật cắt lê cắt bằng người em. Người Nhật thường người ta cắt ngược lại với mình nha các bạn. Ừ. Mình cắt xuôi vậy nè. Đây. Còn người Nhật người ta gọt như thế này nè. Ừ. Ôi trời ơi. Người ta gọt đây, người Nhật đây, ta gọt một kiểu như thế này nè. Nhưng mà mình thì không quen. Rất là không quen cho nên mình không thể gọt được cái kiểu như vậy. Cho nên mình sẽ quay lại cái truyền thống, từ cắt như vậy sợ đứt tay quá. Cắt theo kiểu mình, rồi cái bụng mình nó kêu các bạn nghe không? Nó kêu ọt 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 này.
Tao nghe là chắc là tao là thánh rồi, bên cạnh tao còn không nghe nữa đó. Nói chung là bây giờ mình ăn lê đi, lê nước rất là nhiều. Trời nguyên cả cái vườn này luôn. Thật là đã quá đi, mình sẽ ăn đến 6 giờ. Nãy quên hỏi chị là mấy giờ hết chị ơi. Khi nào chắc hết thì người ta sẽ đuổi đó. Đừng là 6 giờ. Nãy chị đó còn phải dặn dò là có một cái con ong nó dạng nó sẽ chích mình á. Mình nhớ mình chạy nha, đừng có để nó chích. Trước khi về thì mình có tâm sự với cái bác chủ vườn ở đây, thì bác có nói là nhiều khi năm sau bác sẽ không để cho mọi người vào đây hái trải nghiệm như thế này nữa. Tại vì bác có một người con gái mà bác cũng lớn tuổi rồi, không có phụ được. Để mà mọi người có thể vào đây không chỉ đơn giản là để mấy cái bàn ở đây là xong ha, mà mình còn phải làm sạch cỏ nè, tỉa cành, hay là nói chung là rất là mệt và cần tốn nhiều công sức. Nên thành ra là bác nói á, cũng muốn để cho mọi người vào ăn lắm nhưng mà khá là khó. Thêm nữa là có những người, người ta vô ăn á mà người ta còn đứng lên ghế nè, hay người ta còn làm gãy cành nữa, cái ý thức người ta không được tốt á, thành ra càng làm mình cực hơn rất là nhiều. Và nếu mà các bạn muốn trải nghiệm hay là đi ăn tại những cái vườn như thế này á, thì mình cũng để ý, chú ý những cái vấn đề đó ha. Mình nhớ biết ơn và đừng có làm những cái hành động mà khiến cho chủ vườn người ta bị mệt mỏi. Chúng ta hãy thôi cái suy nghĩ là mình có tiền, mình có quyền, hoặc mình trả tiền thì mình có thể làm gì mình thích á, thì cuộc sống của chúng ta sẽ thoải mái hơn rất là nhiều. Theo mình nghĩ là như vậy. Cho con nít tới những cái chỗ như thế này thì nhiều khi nó lại muốn tìm hiểu, xong rồi nó lại có đam mê với nông nghiệp thì sao nhỉ? Gọi là hơi mềm mấy bạn ạ. Nó hơi mềm. Lựa chọn sai. Hơi mềm một chút. Hột rất là nhỏ à. Ngọt. Nếu mà bán về 600 yên một ký thì thật ra nó cũng không khác gì ở siêu thị. Bao ạ? Ký được bao quả nữa. Mình ăn ngập mặt ở đây à. Nãy nó có bọc bỏ thôi đài á, 900 yên, không biết bỏ được bao nhiêu quả nhỉ, có bọc à, thử đi. Mua không, mua một bọc á. Quả hơi lạc á. Không, không bữa ăn em nữa lắm nữa nhỉ. Ngọt, ngon, giòn. Đặc biệt còn nhiều nước nữa. Ngon lắm các bạn ơi. Ngon thiệt. Nên mình tỉnh ngủ luôn rồi. Trái này kiểu như nó bị dập dập ấy nhỉ. Kiểu như nó bị ánh sáng mặt trời nó chiếu vào nhiều quá. Mềm lắm. Mỏi này được hơn à. Quả này là quả này. Chỗ này nó chua. Mình ăn hết một quả rưỡi nè. Tại vì sao ăn lê, ăn lê bà tắm chửi bà nhắc những quá nhiều to bằng cái bàn mặt mình ăn lòi không mình luôn, ở ngoài không hết. Mày quả này ngon lắm em. Nói chung là quả thứ mấy rồi? Quả này quả thứ mấy ta? Thứ tư. Nếu mà ăn hết quả này là lứa ăn 4 quả. Quả ngọt quá. Chính là hái những quả to á.
tính ra là nó gấp đôi à. Cái nào mình ăn thì mình ăn quả. Nó bởi khi mình thấy nó to ngon ngọt. Cảm nhận của em là sao? Em thấy như thế nào? Hay vui không? Ăn hơi mệt phải không? Mệt. Rất là mệt. Tại vì ăn được thở nữa. Mà chưa kể lê nước không á. Muốn lê xin lẫn hai nè. Vậy em hãy cho lời khuyên cho những bạn mà chuẩn bị muốn đi ăn thử lê. Thì các bạn nên ăn tầm hai quả là các bạn hãy quyết định hái lê nữa hay không. Tại vì lê nó quá nhiều nước. Muốn ở ngừa ngừa hết 5 quả. Tầm 23 quả nghe vậy là 8 quả. Mà ngon. Lê ngon ngọt. Đúng đấy. Mình chưa kể là lăn lộn trên kia chụp hình ngàn tấm. Có những cái tấm ảnh rất là đẹp. Tưởng không đẹp, ai ngờ là đẹp không tưởng nhở. Nghĩa Hương, mình đã làm bài bản nguyên cũ. Mà 500 yên thì quá rẻ. Đúng rồi. Rẻ. Rẻ đối với những người nào mà được ăn nhiều. Thì đã hái quá nhiều. No quá, không có mùi no. Ăn nhiều no mệt. Mệt sao? Ừ. Buồn ngủ thôi, buồn ngủ nữa. Tính ngủ giấc thì em ngủ mắt mở không lên. No quá nên em ngủ. Vâng, cảm xúc của bạn ấy lúc này là no quá chịu không nổi, giờ muốn ngủ thôi các bạn. Vâng, một kỳ trải nghiệm của chúng tôi đến đây là kết thúc với một câu nói: no quá buồn ngủ. Ngủ ngay đẹp đấy. Vâng, xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.